Iya. Iya, matur suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Setengah 8 tak mangkat yang beli besar saya dek. Tidak Pak ya, atas-atas mungkin berkah manfaat. Amin, amin. Assalamualaikum. Pripun Mas PLT tarik? Ayo Pak. Yang lain ada hal-hal yang perlu saya tanda tangani atau ada informasi apa niki? Ini ada Pak. Laporan yang ini apa nih? Kalian pripun ada yang tertunda? Beres ya? Ayo betul. Mas ya? Betul ya Pak. Ya, satu nih. Iki anu Mas PLT yang lain apa keliling kampung sih ya? Mana tamu ambil kau tadi ya? Mas Mas BPD, Pak BPD kalau ada di desa, kota keliling kampung ini ya? Siap kok. Assalamualaikum, Pak RW. Waalaikumsalam, Pak. Pripun niki? Wonten apa jeng-jeng niki? Iki no, kula pas ngilen, Pak. Seperti ngali marbet lebih kan gawen. Nggih, kula derek lewang-lewang betul, Pak. Kula ngancani resep, Pak. Alhamdulillah. Nggih matur nuwun, Pak RW ini peduli karo wilayahe lingkungane. Nggih. Wah, sepeda anyar, Pak, nih, Pak. Oh, nggih, Pak. Pak, cubi, Pak, nggih. Kula ngambil sepedane kula damel keliling. Pak RW, iki ana syaratnya nggih. Iki Pripun? sepeda larang. Ngene sing duwe manggaran dhisik. Ampun, Hati-hati, nggih. nggih, ampun kuwatir, mangke kula joli. Nggih, dilihat gantosin iki, Pak. Siap. Nggih. Ampun, Pak. Aduh. Sarungnya, Pak. Larang, Pak RW. Sarungnya molor, Pak. Aduh, jenengan sarungane keliru, Pak RW. Iki sepeda larang-larang Pak RW. Aduh. Ampun tenan, Pak. Ilmu sarung. Pripun. Sarung Pak RW, ngene barang. Iki ono filosofine Pak RW. Nggih, pripun. Mboten ngertos kok. Sing bener iki.
filosofi ini wong kudus kulon wong jagalan Pak RT. Nggih. Nah, Nggih. nggih. Nah, Pak nggih. Dan nah, kita tinggal ini Pak RT. Waduh nggih. Oh. Sarunge kecilian wonge gede. Stop. Ngeten, Pak. Nggih niki jenenge ilmu sarungan kudus kulon. Nggih. Pun. Pripun badhe dilanjutno napa? Wah, Pak pun kapok kula, Pak. Nggih, kula. Jane. Oh ya kuwatir iki sepeda larang-larang. Sepeda larang mboten saged dijoli. Sepeda antik. Nggih, Pak. Nggih pun matur suwun, Pak. Terima kasih nggih Pak Ade, monggo dilanjut. Niki Nggih. kula ya kepething keliling-keliling Nggih. tenggene kali gawen niki. Nggih, Pak. Wonten napa ngonten nggih? Nggih. Oh, Di atas, Pak. iki nggih. Matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Setengah jam Pak Inggi. Nggih Mas Oli, iki kok ngenai-ngenai pakaiane niku wonten napa niki? Nah, dados ngenten Pak Inggi, iki wau sami bersih-bersih karena iki wonten Bu Ketua Pok Darwis, wonten mriki badhe membahas bagaimana cara atau bagaimana mewujudkan untuk Jagalan ini menjadi desa wisata Pak Inggi. Monggo Pak Inggi. Siap-siap matur suwun. Bu Ketua nggih berarti teng mriki nggih. Teng lebet. Nggih, wonten lebet. Sergapene ini Bu Ketuane. Monggo Pak Inggi, niku wonten Bu Ketua. Assalamualaikum. Wonten napa niki Bu Ketua? Nggih Pak Inggi, kula saking kelompok sedher wisata menika pengurusipun Pok Darwis Kempal mriki ajeng bahas supados Jagalan dados desa wisata ingkang saged maju, ingkang saged memperkenalkan ke wisatawan ingkang masuk dan juga saged memberdayakan masyarakat Jagalan supados bisa nguri-uri juga budaya-budaya yang sudah ada, terus mangke saged sedanten berperan serta aktif teng desa wisata menika. Nyuwun arahanipun Pak Inggi. Alhamdulillah kula matur nuwun sangat. Bu Ketua sangat aktif sekali di dalam menjalankan tugas pokok dan mulia selaku Ketua Pok Darwis. Termasuk ini pilihan yang istimewa dan tepat. Ini kan asli, orisinil, tempatnya sejuk, suasananya damai. Bu Ketua kok pinter lingkungan ini, pripun mangke ceritanya ini. Oke Pak Inggi, mangke pengurus badhe menceritakan setunggal-setunggal dos pundi tempat-tempat bersejarah ingkang wonten Jagalan. Ingkang pertama menika nggih Masjid Kalugawen ingkang sak menika marbotipun dipun pegang kalian Pak Asrori menika Pak Asrori nggih. Monggo pinara Pak Inggi. Nggih. Oh niki wonten pengurus baju golong bareng niki Pak Rahmat. Niki Pak Basir pengurus Muhammad bareng. Mas Oleg sejarawan, Pak Ansori niki pengurus tengene Kalugawen, Bunis niki malah sing gadah rumah adat tipe A teng Jagalan. Terus Pak Rifi BPD ketua. Pripun niki Bu Dokter saene niki? Nggih Pak Inggi, mriki ajeng membahas riyen tentang sejarah Masjid Kalugawen, dados mangke saged diceritakan kalian saged donapati lasteng mriki. Mengapa masjid ini berdiri menjang nopo, kapan sejarahnya bisa didirikan, terus mangke juga untuk memberikan penilaian pada bangunan-bangunan yang ada di Jagalan, terutama yang di Kalugawen menika rumiyin. Nggih Pak Inggi, mangke nyuwun arahanipun supados saged Pok Darwis menika bisa mendapatkan bangunan-bangunan bersejarah yang bisa dikunjungi. Pak Inggi, nyuwun sewu menika wonten pengurus Masjid Kalugawen, Pak Asrori ajeng menceritakan tentang sejarah Masjid Kalugawen. Monggo Pak Asrori. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masjid Kalugawen menika berdhirinipun tanggal 15 Rabiul Akhir tahun 1398 Hijriah. Bertepatan dengan tanggal 15 September tahun
1929 Masehi. Mulai berdiri sebagian yang niki tok. An bancik-bancik kuno niki. Lajeng niku tambah-tambahan lanjutannya. Pergi sumiyen niku kejadianipun pawastren terlalu sempit. Pantas wonten donatur niki sing kepengin ngambekno bahwa pawastren niku saged luas wilayahipun. Ngantos sakmenika niku nggih wonten donatur ingkang bantu ngurmati masjid antaripun ingkang ngresiki nggih tangga-tangga mriki nggih wonten tiyang sanes sing ngleboni peti sithik-sithik. Nggih niki nganu Pak Mas Rory, Pak Jafari selaku pengurus, Bu Ketua selaku Bu Dr. Eni selaku Ketua Kodarwis ya, kali kula itu kepingine mangke daerah Kaligawen terus salah satu pusat wisata. Amin. Termasuk niki terus mangke dalemipun Pak Desi Mudri ada menjadi pusat tentang peradaban masa lalu yang pernah ada di Janggalan. Niki ketoknya yang paling jagoan kan Mas Oli niki. Kira Mas Oli, dia Bu Ketua. Nggih. Ada sebelumnya itu kan cerita yang diceritakan. Jadi kita tahu dari cerita nenek dan kakek kami bahwa di Kalugawen itu karena dulu rumah dari Eyang Buyut, Simbah Buyut itu juga berada di Kalugawen, Mbah Haji Nur Hamid, yang dulu kalau jamaah itu berada di Masjid Kalugawen ini. Nah, Masjid Kalugawen ini memang didirikan di era tahun 2030, di mana pada era itu adalah zamannya era kemasannya Kudus ini kota kretek. Karena di lingkungan Masjid Kalugawen ini tinggal keluarga Bapak Rumain, di mana Bapak Rumain dahulu itu adalah pengusaha yang menghasilkan rajangan cengkeh serta yang menyediakan alat-alat mesin yang berhubungan dengan rokok kretek. Itu Pak ceritanya. Terus kalau kita telaah, ternyata Masjid Kalugawen ini memang masjid yang sangat kuno ya. Masih ada pilarnya 4. Di mana pilar ini sepertinya di atasnya itu ada joglo. Ada joglo. Lalu tegel kalau seperti ini itu istilahnya tegel kunci ya. Jadi tegel yang ada motifnya, yang khusus. Terus kalau kita lihat keramiknya ini adalah keramik impor, lalu didatangkan dari luar Indonesia. Misalnya ini adalah motif bunga lis atau amarilis. Bunga-bunga ini itu dahulu tumbuh di negeri Belanda. Terus ini adalah motif burung betet atau kakak tua ya. Kakak tua yang memegang tanaman. Nah, ini adalah motif-motif Eropa yang diadopsi kemudian digunakan untuk membangun masjid. Artinya masjid ini berdiri di era zaman kolonial. Ketika kita akan masuk, kita akan melihat pilar yang merupakan penggayaan di masa kolonial. Lalu dari sini kita kelihatan ubinnya, lalu pintunya yang gayanya ini adalah mengadopsi dari masjid berstyle Jawa kolonial dan tentunya mengadopsi bangunan-bangunan yang berhubungan dengan adat istiadat dari kehidupan masyarakat Janggalan pada masa dahulu. Matur nuwun Mas Oli, sampun dijelasaken perkawis keistimewaan Masjid Kalugawen menika. Mugi-mugi sedaya ingkang mriki saged pirsa dan saged selfie ya, saged foto, saged salat nang mriki, berziarah dan saged berkunjung untuk mengetahui keagungan masa lampau itu seperti apa dan tasih awet sampai sekarang. Menawi tegel-tegel sak menika kan sampun do ambyar. Nah menika sampun berapa puluh tahun nggih, sudah hampir ya 100 tahun sih, 1 abad. 1 abad bagaimana bangunan-bangunan ini bisa awet sampai sekarang. Nah itu langka. Nah menika Pak Inggi sampun siang, monggo darumiyin menikmati nasi lodeh Janggalan, namanya nasi lodeh Jenggolo Pak Inggi. Mangke kita sajikan, mangke saged diulang sekalian ingkang damel Pak Inggi, namine Mas Basir nika multi talent nggih, saged masak nggih, saged musik, saged sembarang. Yang baik nanti yang akan menjelaskan. Wonten Pak Inggi.
Berarti yes, janggalan niku sembarang ngono. Lengkap. Nggih, Bu Dokter. Nggih. Ketua, jos pokoke. Nggih, monggo Pak Inggi darumin. Nggih, monggo-monggo. Jadi ini adalah nasi lodeh jenggolo. Nah, nasi lodeh jenggolo ini bungkusnya daun jati. Jadi katanya kalau daun jati itu membuat makanan jadi sedap, ya. Coba kita buka ada apanya ini. Nah, nasi lodeh jenggolo ini bagi teman-teman atau rekan yang menginginkan jenggolo itu artinya jenggol keluar ya. Jadi itu adalah merupakan bisa bangkit ya Pak. Jadi ini kita lihat, ayo. Jadi ada telurnya, pastinya rasanya menggigit di lidah, pedas, membuat kita bangkit. Bangkit artinya jenggolo. Jadi siapa yang terpuruk lalu pergi ke Masjid Kalugawen dan menyantap hidangan nasi lodeh jenggolo, maka akan bangkit dan bersemangat. Kalau bumbunya nasi lodeh khas Janggalan ini apa saja Mas Kadir? Itu yang tahu istri saya Pak. Jadi untuk hostnya nanti ada cerita tersendiri. Gitu ya. Jadi saya sudah pernah makan nasi ini tuh rasanya sedap Pak. Sedap sekali dan lezat. Nah, pedesnya itu membuat kita bangkit saudara-saudara. Mas Yaris. Oke. Iki Pak iki Grup Rebana Jampiah Maksarul Amin ingkang sampun kondang niki. Nggih, alhamdulillah keleresan. Kok Darwis bisa jagalan niki nomone Tombo Ati. Nah, insya Allah mangke setiap wisata yang akan datang ke desa Jagalan bakal untuk Tomboning Ati. Kira-kira jenengan saged selawatan Tombo Ati ta mboten? Saged nggih. Alhamdulillah. Pripun Bu Ketua ini? Alhamdulillah saged, mangke saged dimulai latihan sak menika supaya nanti kalau ada wisatawan yang datang, ada acara-acara, kita punya lambang atau ikon Tombo Ati. Mboten nggih kersane ngalah berkah. Monggo pun mulai isin Gus Yanis nggih pimpinane nggih. Nah, Gus Yanis. Monggo Pak Lurah. Priyantone paling asma Mas Yanis. Mas sinten iki? Mas Fathur, Mas Sofa dan Mas Ivan. Ini sudah berpengalaman sekali ini di Jam'iyah Maksarul Amin. Alhamdulillah, nom-noman Janggalan memang oke. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad.
صل على محمد